Tak pernah kau tersenyum bila di mataku kau anggap aku patung selamanya bisu. Hai, ketemu lagi dengan Aidil Fikri di sini. Kita masih ngebahas nih satu dekade konser Sang Kejora Lesti. Dan kali ini kita lanjut dari video yang kemarin. Kalau kemarin kan kita ngebahas lagunya Sunyi kan, yang dinyanyiin sama Lesti. Dan setelah lagu Sunyi itu, ternyata Lesti nyanyiin lagu Zainal ya. Dan lagu ini tuh benar-benar lagu yang bersejarah juga buat Lesti. Karena lagu ini adalah lagu yang dibawain sama Lesti waktu audisi Dangdut Akademi 1 10 tahun yang lalu. Sekian lama lagu ini tetap berkesan. Dan yang pasti dinyanyiin sama Lesti lagi di konsernya, mungkin untuk mengenang masa pertama kalinya Lesti menginjakan kakinya di audisi kali ya. Langsung aja kita tontonin ini Lesti Sang Kejora kita, Zainal. Oh, aku baru tahu loh. Ternyata Lesti tuh nyanyi lagu Sunyi dulu waktu audisi kemarin ya. Baru nyanyi Zainal. Karena kan yang ditampilin di TV tuh kayaknya yang seingat aku tuh Zainal doang sih. Nggak tahu ya, mungkin di depannya ada, soalnya selama ini yang tergembar-gemborkan kan adalah lagu Zainalnya kan. Nah, ternyata Sunyi juga dinyanyiin ya. Si Zainal. Tahu banget. Kenceng banget itu suara. Ternyata konsernya ada lucu-lucunya juga ya, ada lawak-lawaknya juga dari Lesti ya. Bunda Rita Sugiarto. Interaksinya bagus ya sama penonton ya. Yes, ini suara yang nonton. Kayaknya oke juga nih suara yang nonton, pada kompak nyanyi semuanya. Sikat. Koploin, ada yang teriak koploin. Wah. Ini langsung terflashback zaman 10 tahun yang lalu nih, waktu Lesti audisi nih lagu ini. Aduhku. Bagian bukan ku. Bagian ku-nya. Ku jatuh hatiku.
agak digituin kan. Eh, enak. Eh. Bagian kitanya tadi. Ayah ibu tak merestui kita. Enak tuh bagian kitanya. Eh. Lesti Lover best. Gila ya Lesti Lovers ini, on fire semuanya. Hey, asik. Gila. Tolong itu Lesti Lovers suaranya, EA. Eh, aku mau nanya deh sama Lesti Lovers semuanya ya, yang nonton di sana kemarin. Kalian gak capek ya nyanyi dari awal lagu sampai berapa tuh? Berapa puluh lagu yang dinyanyi sama Lesti? Kalian nyanyi sing along semuanya, kalian kagak capek? Gue mau nanya nih, serius nih. Udahlah joget, teriak, nyanyi. Gila, kalian tenaganya full aku bilangin. Aduh. Selamanya bisu, bisu. Aku tuh sering notice-notice yang hal-hal kecil-kecil yang dibikin sama Lesti ya. Tapi yang ini lucu deh kayaknya. Ini kok beda ya dari originalnya. Ini kok beda dari yang kebanyakan aku denger gitu. Pasti ternotis tuh kalau lagu-lagu yang udah familiar kayak gini. Ae, cantik. Penekanan di kannya tadi endol. Aduh aku. Kalian lihat badannya Lesti pasuin kan, itu tuh mempengaruhi tau. Aku pernah diajarin sama Mas Imam Badawi dulu, pencipta lagu juga penyanyi juga. Ternyata tuh gerakan pundak, body language kita itu mempengaruhi sama suara yang kita keluarkan. Bisa nambah apanya ya? Kayak nambah alunannya, nambah gregetnya gitu loh dari body language-nya. Makanya kalau orang nyanyi tuh enggak boleh kaku kan, katanya lemesin aja nyanyinya, ikutin aja alunannya semuanya. Dan tadi Lesti membuktikannya kan. Asik. Hey, kita. Oh, Zainal. Lesti Lovers. Ini mah puas banget dah Lesti Lovers nyanyi. Gila. Kalau di Indonesia kan gak bisa ya Lestinya nih ngasih mic terus-terusan ke Lesti Lovers nyanyi gitu kan. Tapi kalau ini kan bebas, Lesti bisa ngasih ke Lesti Lovers buat nyanyi dari awal sampai selesai pun gak masalah. Tereng, tereng. Dan aku suka tahu outfitnya Lesti ini pakai hijab.
tapi nggak kayak apa ya, sesuai sama umurnya lah intinya, nggak kayak mak-mak gitu loh maksudnya tuh, ngerti kan maksud aku, pakai hijab tapi tetap modis, tetap gaya, anggunlinya tetap dapat, mewahnya tuh tetap dapat gitu. Ha. Dan kalian lihat kan goyangannya Lesti juga nggak yang aneh-aneh kan. Goyangnya mah standar-standar aja gitu, nggak perlu dianeh-anehin, nggak perlu kayak macan kesurupan gitu, enggak dia mah. Mataku. Sama mataku tadi. Pernah kau tersenyum bila di mataku, mataku. Banyak banget cengkoknya. Wey, tam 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 tam. Singkupnya tan tan biarlah. Enaknya kalau nyanyi lagu yang semua orang tahu dan suara penyanyinya bagus nih, kita tuh langsung yang hey. Banyak banget Les dikasih ornamen-ornamen cantik di lagu ini. Sumpah sih lagu ini, walaupun cuma dikasih improve dikit-dikit, tapi tetap enak. Dan Lesti nggak ngerubah lagu ini, itu yang aku suka sih. Tidak merubah lagu ini tuh nice banget. Boleh aku stop dulu, gak tau kenang cipta. Gila, aku gak nyangka bakal di ujungnya ternyata dirubah. Panjang banget. Waduh. Hah, tadi aku bilang ya, ini nggak dirubah sama Lesti. Dari awal sampai hampir selesai tadi nggak ada yang dirubah sama Lesti. Balik-baliknya semua pengulangannya tetap sama. Notasinya juga nggak ada yang dirubah sama Lesti. Nggak ada ibarat kata yang diimprove-improve, musiknya dijadiin apa, nggak ada original. Cuma bagian endingnya doang tadi dirubah sedikit sama Lesti, dan itu nambah grandenya lagu ini gitu. Lagu ini udah di apa ya, ibarat kata semua orang tuh udah tahu sama lagu ini. Nggak perlu dianeh-anehin, nggak perlu diapa-apain, nggak perlu diobrak-abrik ibarat kata. Original lagu ini tuh udah indah banget dinyanyiin sama Lesti, lagi dikasih sedikit-sedikit improve aja tadi, cengkok-cengkok doang, penekanan-penekanan doang tadi sama Lesti. Itu nice banget. Dan endingnya boom bam boom boom, itu boom banget sih buat aku. Endingnya boom banget buat aku.
Hah, ini aku gak sabar mau ngasih lagu selanjutnya nih. Lagu apa lagi nih nyanyi sama Lesti? Kalian komen dong lagu apa nih yang rame, yang seru nih ya buat aku reaksiin ya. Komen di bawah, tapi sebelum itu subscribe dulu channel ini, loncengnya nyalain dan share ke semua sosial media kalian. Sampai ketemu di video selanjutnya. Bye-bye.